Siunnersuusiortunut ilaapput Michelle Andersen aamma Ane Sofiannguaq Frederiksen tamassa. Michelle, ilaatigut qinngasaarisarnerup qaammammut marloriarlugu oqallisigineqartarnissaa atuarfimmi siunnersuutigaarsi, sooruna? Pissutigalugu soorlu. Ilai tunuarsimaassaarami imaattoq qinngasaarneqarnikuugamik, taava soorlu atuaqatigiit tamarmik kammagiinniassagamik, taava tamarmik ilagiinniassagamik, taava taakku qinngasaartinnik tunuarsimaartut siuarniassagamik. Jaa. Ane Sofiannguaq, aamma ilaatigut tuluttoortarneq tredje klassimut siuartikkusupparsi, maanna fjerde klassimut aallartinneqartartoq. Sooq siuartittariaqarpa? Pissutigalugu massakkut fjerde klassit immaqaluunniit naamik 10. klassit efterskoleriarpata, tredje klassimiit aallartissimassappat tuluttoorneq, taava siuariarnerusimassagamik imatut tuluttut oqalussinnaallutik. Taavalu massakkut tumpertut amerlasaramik tuluttut. Taava tuluttut siunnersuutiginikuuarput tredje klassimi aallartinneqassasoq. Ilaatigut aamma angajoqqaat atuartuutiminnut soqutiginninnerunissaat piumasaraarsi Michelle. Sooruna? Amerlanerit amigaatigisaramik soorlu angajoqqaaninngaanniit ikiortillutik, soorlu angajoqqaat aperisarlutik ulloq qanoq ippa. Arlaannik susoqarpa ullumi. Ilinniagassaqarpa soorlu. Eqqaatinniassagamilu taavalu misiginiassagamik arlaannik kisimiinngitsut taavalu. Angajoqqaat soqutiginninnerulerpata meeqqamut qanoq iluaqutaassava? Misiginnginniassagamik kiserliortoq taavalu immaqa soorlu eqqarsarsoq, aa, soqutigivaa imaattoq ilinniagassaqartunga, immaqa sanasimassavat soorlu tamakkukujuit. Ilanngullugu aamma siunnersuutisi 16-iupput, taakkunani aamma ilaavoq vikaareqarpallaartartusi atuarfinni. Taamaattumik siunnersuutigaarsi ilinniartitsisut vikaareqarnissamut suliassani piareersaasassasut. Sooq taanna siunnersuutigaasiuk? Vikaarit takkuttaramik kopiinnik nassarlutik, første klassimut, fjerde klassimut, soorlu tamakkua suliassat, taava 10. klasseraluarluta tamakkua uteqqiiffigisaratsigit, soorlu første klassimi fjerde klassimut pinikuusagut peqqillugit. Ilinniartitsisut vikaarilluunniit piareersarluarsimappata atuartut qanoq iluaqutigissava? Atuartut iluaqutigisinnaavaat ilikkagassatik ilikkajaarlugit taavalu siunissami atorluarsinnaassallugit. Naggataatigut siunnersuutit taakku 16-it Naalakkersuisumut kommuninullu tunniunneqartussaapput. Qanoq neriuuteqarpisi? Neriuutigaarput Naalakkersuisut eqqartornerussagaat allatagut uku 16-it. Tapersersuineruniassammata meeqqat siunissami atuarnermi malinnaanerulernarsinnaaniassammata. Illimmi Michelle? Atuarfiit amerlanerit imaattoq atortukujunik amigaateqartaramik, taava soorlu atuakkat piseqaanerisi taavalu linjaneqarnatik, taava neriuppugut taamaattunik tunisinnaasagaat. Yes. Qujanaq aggersinnaagassi.